antara umat beragama menjadi kekuatan pembangunan yang akan menjadi kekuatan dan modal bagi Kota Sorong untuk menjadi kota termaju di Papua dan Papua Barat.